Winna yezzertin, Le Déserteur, Boris Vian. Adaptation Muḥya. A widak i ɣ-iḥekmen, ad awen-aruɣ tabrat, wissen ahat ma ad tt-teɣrem, ma testufam, ma ulac dayen. Aql-i ṭṭfeɣ-d lekwaɣeḍ-nni, akken ad dduɣ d aɛsekri, ad dafɛeɣ ɣef tmurt-iw, tuɣal-d lgirra-nni. A syadi imeqqranen, ur ttkalet ara fell-i, yemma ur d iyi-d-teǧǧi akken ad neqqeɣ imdanen. Seg wul yeṣfan d nniya, neɛya di texnanasin, am yergazen am tulawin, d ara-nni tura berka. Keččini seg wasmi d-necfa, i yemmuten deg babaten, i ijeggḥen deg watmaten, neɣ igujilen tura. Ayen runt tyemmatin, mačči d ayen ara d-neḥku, ula d aẓru ad yettru, mlet-iyi d acu d-tessulim. Ma d nekk ijerrben leḥbus, qelɛen-iyi-d accaren-iw, kksen-iyi tameṭṭut-iw, kkaten-iyi qqaren drus. Azekka zik ad d-kkreɣ, ad rreɣ tablaḍt i wul, ẓriɣ abrid-iw iḍul, wissen ahat ma d-uɣaleɣ. Ad leḥḥuɣ deg yiḍ deg uzal, ad d-aɣeɣ yakk timura, ad beddeɣ ɣef tewwura, ad asen-qqareɣ yiwen n wawal. Ma tugim tixessarin, agit a medden agit, ur ḥeddret ara i twaɣit, ɣer yiɣẓer i ken-ttawin. Tebɣam tazzla n idammen? I idammen-nwen kenwi, zwiret ad ken-nwali, a syadi imeqqranen. Mi tteddan fell-i, init-asen i iǧadarmiyen-nwen, ifassen-inu d ilmawen, ma tebɣam ad iyi-tenɣem, nɣet-iyi.